Behˬ tuˉ ve lehˬ yaˇ shawˉ. Ehˍ vaˇ caˬ taiˍ keuˆ ceh yaw. Ehˍ vaˇ nyiˇ a bawˇ paˍ ceh. Shawˍ zehˇ g'aˇ miˬ hk'aw teˇ g'aˇ ma k'awꞈ tehˉ nawˬ hkawˇ teˇ g'aˇ ceh bawˇ tehꞈ ve law nyi zi leh, kaˇ kaˇ ngaˬ ve miˇ nyiˇ la caˇ tuˬ te chiˉ g'a leh seˍ chehˇ chiˉ maˬ heˆ lawˬ. Chiˉ liˇ yaˇ awˬ yaˇ liˇ hkeh liˇ oˇ ve awˬ ceuˬ g'a leh ceh maˬ caˇ awˬ chi. Heh vaˇ lawˬ ve, chi teˇ awˬ yiˇ ma law lawˉ nawˬ. Nawˬ ve teˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Heh vaˇ la taˍ piˇ te leh. Yawˇ teˇ g'aˇ lehˬ, heh vaˇ g'aw kiˬ a ceˇ g'aw kiˬ g'a, paˇ g'aˇ awˬ g'aˇ. Awˬ ha nehˬ law mehˆ nyi naˍ. Mawˬ ve teˇ g'aˇ daꞈ vaˇ nehˬ ceh maˇ te. Hk'e ngaˬ zuhꞈ mvuhˇ kaꞈ hk'e, a sawˉ chiˉ kaꞈ lo htaꞈ oˇ hpehꞈ ve, yehˇ htaꞈ naˉ piˇ piˇ te a, awˬ vaˇ nehˬ k'oˆ te. Cawˇ vaˬ-oˬ. Oˇ kiˬ cawˇ la nyi hk'e taw k'ai. Awˬ suhˉ heh va nyi a g'a te. Oˇ maˬ lawˬ nyi a naˍ. Awˬ paˍ mehˉ lawˬ. A miˇ teˇ nyi ve awˬ paˍ ve teˇ iˍ jaˇ leh nawˬ. Nawˬ meh te k'aw leh, maˬ yehˬ cawˇ ve, ve caˇ tuˬ teˇ chi ve k'o. Yehˬ hk'awꞈ naˉ tuˬ law maˬ maˇ mawˬ law. Hk'a piˇ loˬ. Naˉ tuˬ dawˬ hpehꞈ maˬ maˇ law. Mvuhˇ miˬ yaꞈ shawˉ, cheˉ lawˬ cheˉ lawˬ ve a naˉ di di nawˬ nyi a bawˉ tehˬ ve mehˍ heh vaˇ. Chi teˇ awˬ ji ma law, chi teˇ awˬ awˬ haˉ nehˉ law. Chi teˇ hk'aˬ awˬ maˬ awˬ haˉ nehˉ. Chi teˇ hk'aˬ awˬ ji ma nuˉ law nehˉ, awˬ yaˇ liˇ zuhˇ chehˇ naˍ nyi maˇ shiˍ ma. K'ai hk'a g'oˇ miˇ tuˬ laiˬ hk'aˬ a htoꞈ, a miˇ hk'a htoꞈ hk'a laˬ shaw caˇ kiˬ ve te. Chi a lehˬ awˬ g'uˇ chehˇ chi mehˉ law, chi a lehˬ mehˉ law. K'oˆ miˇ chi cawˬ cawˬ shaw caˇ heh vaˇ law. Hk'aw shaˍ hk'a laˬ htoꞈ hk'a laˬ shaw caˇ maˇ mi te nyi. Teˇ g'aˇ chi nyiˇ a hpaˇ law maˇ. Maˬ ngawˬ yehˬ cawˇ chi nehˬ la leh hk'aw shaˍ g'awˇ caˇ ce. Hk'e ne ngawˬ maˬ hk'e, kuˬ chiˇ ngawˇ kuˬ chiˇ ngawˇ g'awˇ caˇ ma. Kuˬ chiˇ ngawˇ kuˬ chiˇ ngawˇ g'awˇ caˇ te caˇ ngawˬ maˬ. Chi nehˬ awˬ hk'awꞈ nehˬ le la nawˬ hk'e taw a leh biˇ la. Awˬ yaˇ nehˬ a lawˬ hpiˇ nehˬ hk'e hk'e lawˬ yawˇ hkiˬ kuˇ awˬ yehˬ duˬ te leh, hkiˬ kuˇ awˬ yehˬ duˬ te leh oˇ ve, nyi sheˍ awˬ hpiˇ nehˬ hk'e hk'e leh sheˍ la hpaˇ, hkiˬ awˬ yehˬ duˬ hk'e te hk'aw shaˍ shiˍ ve leh shaw g'awˇ caˇ ve oˇ ve mvuhˇ k'aw teˇ nyi la caˇ sheˍ law. Yawˇ mvuhˇ hk'a leh taˍ ngawˬ chehˇ leh, สามครอบครัวก็ต้องมีอันนี้เป็นของตัวเอง Maˇ dawˇ heˆ lawˬ heh. Ngaˬ ehˉ diˇ a, a ciˉ dawˇ laˬ te maˇ neˇ lawˬ ngaˇ maˇ ve lawˬ. Uˉ lo shaw tiˉ geh ve ngaˬ uˉ iˍ shiˍ teˇ g'aˇ hoꞈ chehˇ ngaˬ uˉ. Sheh lehˇ chawnˍ geh gaˇ lo, chawnˍ la gaˇ lo. Te nyiˇ a oˇ paˇ hoꞈ chehˇ lawˬ. Mvuhˇ shehˍ tawˆ a lawˬ, mvuhˇ shawˉ ceh kaꞈ kaꞈ hawˬ ngaˬ. Hk'e te maˇ shehˍ pawˆ geh a shehˍ lehˇ geh gaˇ ve. Nyiˇ a oˇ lo hoꞈ chehˇ sheˍ lawˬ. Mehˆ chaw, chi paˍ nyi teˇ g'aˇ g'a heˆ nawˬ heˆ g'a tehꞈ a. Ngaˬ hui suhˍ nyi maˬ tuˉ hpuˇ laˇ chi awˬ maˬ mawˬ piˇ tehꞈ. Suhˍ mawˇ k'o awˬ maˬ mawˬ ve tehꞈ ngaˬ maˬ tuˉ hpuˇ nyi taˍ. Awˬ hk'awꞈ meh teˇ maˇ laˇ nawˬ tcuhˉ heh leh, laˇ nawˬ nyi hkeh cawˬ leh nawˬ ngaˬ teˇ taˇ pawˆ geh leh mawˬ caˇ chehˇ ngaˬ maˇ mawˬ neh le. Mawˇ tuˬ hk'aw nawˉ ciˇ chehˇ mawˬ neh le. Ngaˬ chaw a pu chi neh teˇ bawˇ g'a leh chi heh chehˇ. Yawˇ hk'aˇ k'awꞈ meh chi heh chehˇ ceˇ ngaˬ chaw. Awˬ paˍ neh ngaˬ chaw. Chaw maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ neh le. Yeˬ yeˬ leh a. Teˇ a pu mawˬ. Awˬ paˍ mawˇ yeˬ lawˬ mehˍ hk'e te awˬ hk'awꞈ neh a mehˍ laˇ nawˬ nyi hkeh leh. Ngaˬ ve maˬ cuˬ nyiˇ ceh ve hk'aˬ suh caˇ leh k'aoˍ hpaˇ ve teˇ caꞈ neh nawˬ maˬ te ve caˇ chehˇ chehˇ chi hpaˇ.